bila saya buat, kenapa saya nak sembunyi So pada saya, lagi ramai orang kenal kan lagi bagus, sebab kita tambah kawan. Itu pendapat saya. So balik semula kepada agenda. So tujuan saya sebenarnya lebih kepada memperkenalkan diri satu. Dan lagi satu sebenarnya kita nak berkenalan sekejap dengan saya dan Abigrid. Sejarahnya timbulnya Abigrid dan juga sikit sebanyaklah berkenaan dengan kita punya sistem tu sendiri. Sebab banyak yang sebenarnya bukannya sistem tak betul, tapi masih ramai yang tak berapa faham macam mana sistem kita punya operasi. So antara yang saya berbual pagi tadi pun ada meeting. So saya rasa mungkin antara yang kita akan buat, mungkin kita memang kena buat satu training lah nanti. Alright. So balik semula, bercerita tentang Abigrid tu sendiri. Apa yang saya buat Abigrid ni sebenarnya, Abigrid tu sendiri satu sistem yang memang saya develop daripada 2 tahun lepas. Ni ada yang dah dengar pasal pernah ada yang saya tengok muka-muka yang mana ada live muka ni. So saya tengok ada nama pun yang saya kenal. So yang dah pernah jumpa saya secara sembang tertarik secara live, betul-betul live berjumpa kan. So dah dengar. So saya rasa dia dah hafal lah skrip saya ni. Tapi ni untuk penerangan kita, sesi kenal untuk orang lain So benda ni saya dah start daripada 2 tahun lepas. Sebenarnya bukan 2 tahun lepas, 2 tahun development untuk AI. Kenapa lama sangat 2 tahun? Satu, pasal saya nak kumpulkan IT saya. Kita ada 4 orang. Developer, expert developer. Alright. Yang mereka bukan ditempatkan dalam satu tempat. Mereka pun tak kenal. Setiap 4 orang ni tak kenal antara satu sama lain. So kebanyakannya semuanya kepada Zoom meeting, dan kalau perlu saya jumpa, memang saya jumpa dia orang secara personal. Saya buat permintaan apa yang saya nak buat. Dan kenapa saya fikirkan tentang AI? Sebab saya ni trade dalam forex sebelum ni. Saya pun ada program forex. Yang program forex saya pun ada networking, ada sponsorship lah, ada profit sharing. Yang kalau saya sebut, mungkin saya kata kalau dalam ni saya ambil 100 orang, saya rasa mungkin tak sampai 15 orang pun yang tahu. Sebab program saya program yang tak terkenal pun, tapi dah 4 tahun. Sebab program Bybricks, trade forex, copy trade, bonus berdasarkan daripada profit semata-mata. Daripada saya start deposit daripada 3 bulan 6 2019 sehinggalah Jumaat lepas kita trade. So berjalan macam biasa. Dan tak ada pun istilah tutup ke MC ke, loss tu normal lah. Hari loss tu normal. Tapi kalau minggu untuk loss, kita pernah berlaku sekali. Kalau saya tak silap dalam 2020. Itu pernah. Dalam minggu tu kita loss. Tapi penutup pada setiap bulan, alhamdulillah, setakat ni kita profit. Tak pernah. Jangan sebut pasal MC lah sebenarnya. Sebab drawdown 2% pun tak ada. Kenapa? Sebab dalam motif kita, saya createkan satu account trade untuk investor. Tujuan kita cuma satu je. Kita nak kerjakan satu hari 1% profit. Kalau 1% profit tak dapat, bermakna hari tu kita loss 1%. Dah. That's it. Itulah pengenalan. Tapi bila kita bercerita tentang coin, kita bercerita tentang kripto, so saya bukanlah orang yang expert. Malah dulu bila kripto mula keluar, Bitcoin semua keluar, saya tak ambil pot. Sebab dunia saya waktu tu adalah dunia forex. So saya percaya dengan forex, so percaya dengan apa yang saya buat. Besok bila kripto keluar, saya tak ambil pot. Dan sedikit menyesal lah bila hari ni harga Bitcoin dah 10,000 kan. So tapi tak apalah, setiap orang ada sejarah dia sendiri, setiap orang ada perjalanan hidup dia sendiri. So tak ada apa yang kita, pada saya berpegang kepada hidup. Prinsip saya tak pernah fikir apa yang dah berlaku semalam. So saya buat, saya lakukan, dan apa yang saya percaya, saya buat. Saya punya teh tarik dah sampai. Jumpa minum. Nama sembang teh tarik kan. So relax lah, santai lah, janganlah stres sangat kan. Yang stres patutnya saya ni kan, sebab saya yang keluarkan, saya yang habis duit banyak pada development. 2 tahun kita punya development AI. Kenapa dia 2 tahun? Ramai orang kat luar, memang saya tahu, saya tak ada niat nak mencabar siapa-siapa. Sebab tu dalam kita punya program, prinsip dalam Abigrid, kita terbuka. Kita bukan mencabar. Sebab kita tahu ramai orang kat luar yang memang seribu pandai. Dan yang paling best yang pandai-pandai.
apa yang kita punya cabaran? Cabaran pertama mungkin orang kata tentang coding. Sebenarnya coding tak mencabar. Banyak benda sebenarnya di sebalik cerita yang sebenarnya antara yang memberi cabaran pada kita. Yang pertama, mitos orang kata arbitrage ni arbitrage ni memang broker benarkan. Siapa kata? Sebenarnya broker, kalau kita terlalu banyak beli tanpa kita menjual kat tempat dia pun lama-lama, sebab semua benda yang melibatkan computerized ni, melibatkan komputer coding ni, sebenarnya semuanya bercerita tentang algoritma. Okay, sama juga kalau siapa yang sama ni, mungkin pasal coin ni saya mungkin ada sikit less lah, tapi kalau saya bercerita, saya pinjam cerita coin dan kripto ni kepada forex. Ada juga orang kata, okay, jangan letak stop loss, nanti broker dapat tahulah. Okay, lepas tu jangan kita punya account kalau terlampau profit sangat, jangan buat compounding, nanti ada setengah broker kacau dan silap-silap tiba satu tahap broker akan tutup kita punya account. Dan benda tu memang tengah berlaku. Cuma mungkin benda tu tak berlaku kepada semua orang. Sebab apa? Sebab soalan lah kalau kita berbual kawan-kawan. Saya tak ada niat, minta maaf cakap, saya tak ada niat nak merendah-rendahkan siapa. Ceritanya kita punya modal berapa, profit kita berapa, jadi broker mungkin tak kacau lah. Tapi kalau dengan modal yang kita ada agak mengganggu kan, modal kita bukan modal yang kecil dan kita mengganggu dari segi dia punya profit. So saya rasa waktu tu baru korang tahu langit tinggi rendah macam mana perangai broker. Sama juga dengan exchanger. Ada juga yang kononnya kata, oh minta kita tunjukkan. Kita dah tunjukkan semua data. Yang kita tak tunjukkan apa? Transaction ID. Itu terpulang. Kalau saya rasa transaction ID tu kita nak tunjukkan, saya bagi tahu kenapa kita pakai AI supaya AI kita boleh bergerak dalam millisecond. Dan kenapa saya bagi tahu kita memerlukan 2 tahun. Bukan coding 2 tahun. Kalau coding 2 tahun, dah lama saya halau budak-budak IT tu semua bekerja. Lembab sangat. Tapi bila kita dah ready, bila kita dah upload, rupa-rupanya ada banyak-banyak sebab yang kenapa akaun kita orang kena ban. Akaun saya pernah kena ban. Duit saya, kalau saya sebut kepada satu exchange sampai sekarang ada dekat dalam $75,000. Tak dipulangkan balik pun. Itu semua arbitrage. Itu semua betul. Semua arbitrage, bukan arbitrage. Semuanya arbitrage. Itu waktu kita tengah buat testing. Kita dah siap coding, kita live. Okey, kita belajar. Sebab tu kenapa saya panggil semua pakar. Kalau tengok kelulusan diorang, kalau awak semua tengok dekat job street, kepakaran diorang, kelulusan diorang, minimum, tadi saya ada sharing dengan beberapa partner. Okey, minimum yang memang requirement dia punya gaji 15,000 ke 18,000 sebulan. Sebab ini bukannya budak-budak IT yang biasa buat program diploma ke, bukan kata diploma tak bagus, bukan kata degree tak bagus, so takut salah faham nanti kan. Tapi developer untuk bahagian staking, developer untuk crypto, developer untuk exchanger. So ini semua salah seorang tu, dia boleh, kalau saya bagi dia peluang untuk dia buat, okey, kepakaran dia yang dia seorang ni, dia boleh bagi dia tempoh lah, saya rasa mungkin few months kot, dia boleh create exchanger tu sendiri. So dia ada kepakaran. Cuma kalau dia seorang mungkin kerja lambat. So bukan saya deal dengan diorang untuk satu kerja yang memang alah ini boleh lah janji kau tahu IT. Bukan. Cuma kita sebut IT lah untuk mempermudahkan. Okay. Dan sebab tu saya kata 2 tahun kita punya development. Kenapa kali ni saya cerita detail sikit berbanding itu hari kalau siapa yang jumpa. Ni saya cerita pengenalan. Sorry lah saya bebel banyak sikit. Sebab bila kita bercerita masalah, bila saya bercerita, saya memendekkan cerita sebelum ni. Apa itu AI kita, macam mana kita develop, dan 2 tahun saya shortkan kepada 2 tahun. Ada orang ni dia short minded, dia ingat dia lebih pakar, dia lebih pandai kan. Tapi sayangnya lah, dia lebih pandai, dia nak membetulkan saya punya fakta, tapi dia pun kat situ juga. So apa kebaikan? Sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi kebaikan kepada semua orang. So kita tahu statement tu. So kalau kau memang betul pandai, tapi apa kebaikan kau buat orang? Tak ada pun, kerja kau komplain je. So sebab tu bila saya develop saya punya AI, kita tahu, saya pernah kena ban, saya pernah kena bila kita buat sengaja dilaggingkan. Kenapa saya kata pernah dan sengaja dilaggingkan? Kita cuba buat nak buat dalam konteks telus. Telus maksudnya macam mana? Okay, so kita ada satu admin kat sini kan. Sebenarnya saya ada beberapa orang kat sini di peringkat awal tahun lepas. Bila saya berkata okay, sistem aku dah siap. So next fasa kita mencuba sebelum ni adalah akaun semua orang bukan full. Semua live. Maksudnya apa saja AI buat ke depan,
belakang pun kita tanamkan